alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal silang naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ang ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, magandang afternoon, mga kasangkayan. Adi kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More, pan-Labor Day nga edition. May 1st, 2026, and kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. Kumusta kita ngatanan? Kumusta aton iyo bakasyon? Kumusta aton iyo holiday? Para haton waray magtrabaho. Talagang feeling weekend dira, no? Temprano aton iyo weekend. Kami naman didi ha Borongan, Radyo Pilipinas, naghihinangpos ano hiton mga programa hiton aton istasyon para yana nga adlaw. Mayo 1, 2026. Syahan nga adlaw hiton bulan hiton Mayo. Ibig sabihin, January, February, March, April, May. At least, adi na kita ikalima ka bulan, no, hiton tuig. So, diri mag-iiha. Hingagada da man kita, no, hiton katutnga hiton tuig, pero ay gid la anay da man kita pag-inapura, ano? I-enjoy ta la anay iton kada adlaw, ano? Labi na hadton yana nga nakapag-relax kamo hin temprano. Dara kay waray man pasok. Ubahi kami didi ha Radyo Pilipinas, ada, makikipartner pa kami ha iyo, ha. So, join us. Abri na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe, para makausa kamo. Sige, sulod la, no? Labi na aton mga nabibitin didi hiton mga patron ha pagkayana. Kasi usa na la ka beses iton sarayaw, ano? Dida na la hiton katungtungan hiton patron. Diri sugad han hadi may-ada mga night-night, mga nightly activities ba? Ano, tapos sinusundan hin mga surosarayaw. Ha pagkayana, dara kay nagtitipid kita ngatanan. Dara hiton krisis hit enerhiya, epekto hiton nga giyera didto naman ha Middle East. Middle East gud ngani, ano, pero apektado talaga kita. Diri masiring nga diri, ano, labi na kay iton aton mga produkto hiton petrolyo nga gamit hiton aton transportasyon, nakadepende talaga kita didto hiton nga area, didto hiton nga lugar. So, kon nagkakaada hin problema, apektado kita hiton aton presyo hiton mga petroleum products. Ta kay kon asya iton naaumento, nasunod naman iton it mga produkto naman, iton mga pagkaon ba, no? Yun. So, Friday pala kita. Ay, oo, kaupay. Kay ano, buwas nga adlaw, looking forward na liwat kami didi naman ha syudad hiton Borongan. Ano iton aton ginlo-look forward? Iton ngani nga tabo. Kay makakapalit na kita ngan nakita kita yana, ano, mas burobarato iton aton mga utanon tikang ha uma. Probably, dara kay damo adton nagtanom, ano, tikang han hadi, kasi maupay man adton panahon. Kasi kon guti talaga iton supply, nagaantos talaga kita hiton mahal nga presyo. Bisan pa ngani iton isda, medyo hinabubo daman adton presyo ha pagkayana. Hinabubo gihapon, hintalala daman. Pero at least nahabubo, ano? Kasi gutiay na la iton napapalit hiton aton kwarta. Nano-notice niyo? Nakadto kita ha merkado, may-ada la ngani nim 1,000, kulang. No? Tapos gutiay na la. Di na nakakapuno hiton imo dida basket. Ano, ate, depende hiton imo ginpapalit. Pero adton dati ba, asya man la gihapon adton imo pinapalit, pero kon yana ka na nga amo la gihapon iton imo papaliton, diri na talaga nasakto, ano? So, asya nga kailangan daman naton, labot lang magtipid, magtanom. Sige, ato naman sitwasyon hiton aton panahon kasi damo iton mga nanmamarasyada. Kailangan ba niyo magdara hiton payong? Easterlies, nakakaapekto hiton bug-os nga Pilipinas, no? So, iton Metro Manila and the rest of the country, labot la iton Mindanao ngan hin Palawan. Okay, giupihi iton aton panahon. Talala iton kamadampog, danay naman hin madampog, tapos panalagsa nga mga pag-uran. Iton aton naabaton in the next few hours, no? Didto naman ha Mindanao nga area, ngan sugad man Palawan, mas madampog hira didto ngan may-ada nira atsara nga mga pag-uran. So, mas maur-upay iton aton panahon dinhi, Visayas, pati na ngadto naman ha Metro Manila, Luzon. Ato naman kadagatan, slight to moderate para aton mga mabiyahe. So, paborable para aton magbibiyahe ha kadagatan bisan pa aton mga puro pangisda. Waray low pressure area, that's the good news. Nga namomonitor iton DOST PAGASA nga posible magin bagyo. Pero nasiring naman iton PAGASA, no? May-ada posible usa ngada hin duha nga bagyo iton masulod hiton Philippine Area of Responsibility yana nga bulan hiton Mayo. Usa ngada hin duha nga bagyo iton posible nga maporma ngan sumulod hiton Philippine Area of Responsibility yana nga bulan hiton Mayo. Ay, ngadi naman kita ha oil price hike sunod nga semana. Kasi di ba kada Tuesday, dida nagkakamay-ada hin adjustment, ano, iton presyo hit mga petroleum products. Nasiring naman, ano iton aton ma-expect next week, price adjustment, diesel, 1 piso ngada hin 2 pesos. Price hike hiya, ha. Diri hiya rollback. Pagkatapos pira ba adto succeeding weeks, tulo or duha? Yeah, nasunod naman nga semana, next week, iton nagpapamulat, uminto ha presyo. piso ngada hin 2 kada litro nga umento ha diesel, gasolina, 2 ngada hin 3. So, waray na adton sunod-sunod nga rollback. Alright, 15 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. So, magandang afternoon hiton aton mga kaadon yana nga oras. An hin-o ba adton aton temprano? Temprano naton nga kaado, aton temprano nga nakasulod ha dance floor. Frederick Balbabuco. Oy, early ka man yana. Siguro, nag-holiday ka ba? Gandang hapon, ma'am. Happy holiday. Watching from Taguig City. Ba, aka na-work ka gad la daman gihap pareho ha amon didi. Oo. Kasi iton aton istasyon, bisan kon holiday, may-ada gihapon na broadcast. Pero dida hiton Sabado, buwas nga adlaw, affected iton aton broadcast, ano, hala, kukulawan ko la anay. Balik la anay kita hin sakadali, ngadi kita hiton Eastern Samar Electric Cooperative para hiton naka-schedule nga power interruption adton mga lugar nga under hiton Cabong Substation nga nahimumutang dinhi naman ha siyudad hiton Borongan. May-ada naka-sched nga power interruption. Hala, kukulawan ko didi. Sabado buwas. So, ibig sabihin, ano, waray kita broadcast buwas hiton aton istasyon. Kasi alas 6 hit aga, ngada hiton ka alas 6 ha kulop. Okay, so makakabakasyon. Pero gipapasoi, kon sugad ngani hini, gabay na la ak mag-work. Labi na nga gipapasoi iton panahon. So, yana, pagtirok na la kita hin tubig. Aton mga nagamit la hiton nga mga electric pump, magtitirok kamo hin tubig, o di ngani, aton iyo dependable naman dida nga Jetmatic pump. Iton magana buwas nga adlaw. Ano? Kay waray kita kuryente buwas, May 2nd, Sabado nga adlaw, alas 6 hit aga ngada hiton alas 6 hiton kulop. Iton apektado nga mga lugar, ha ilarom hiton Borongan Substation. So, tikang ha San Julian, ngadi ha Borongan, ngadto ha may Dulong, Balangkayan ngan hin Llorente. O, talaga? Diri ba kita, ay, kay Cabong Substation iton, ay, dun kasi. Magkakamay-ada kasi hin testing hiton power transformer ngan hin substation protection equipment. Tapos magkakamay-ada liwat hin hotspot correction, very technical yung term. Ngan hin paglinis hiton substation equipment. At least, ay, adi madali maintindihan. Ano? Ngan hin testing hiton power transformer. Pero it aton na la, may-ada pag-aidon didi mismo hiton substation ha Cabong. Asya nga, waray kita kuryente buwas. Charge na la, charge. Aton iyo dida mga cellphone, mga rechargeable electric fans, no? Way problema iton may-ada genset, pero magtitipid ka daman, dara nga mahal iton diesel, di ba? Sige, pahangin na la kita. Kirigta na la kita didto, baybay. Baybay Boulevard, asya it mahangin-hangin, di ba? Maupay naman la kon mauran daman buwas nga adlaw. Ta kay nasiring daman iton PAGASA nga maupay iton aton panahon. So, asya ngay-an iton, it mahitatabo buwas nga adlaw, no? It mga apektado hiton power interruption nga aton na-mention. Sige, sige. Oh, para ton mga nagpapatron yana. Bungto iton Mercedes ata nagpapatron, ano? Sige, sulitan na la niyo. Kinahanglan iton selebrasyon, tikang talaga iton aga ngada hiton katot nga hiton gab-i. Kasi tag-usa na la, ano, makausa na la, usa na la ka adlaw iton selebrasyon hiton patron. So, happy fiesta, mga taga Mercedes, Eastern Samar, and then mga taga Sitio Cainta ha Balakdas. Yana daman aton ira patron. Pero kuno ate, maupay gud naman hiya kay matipid, sa bagay, ano, oo, nagigin simple, tapos nagigin solemn lugod iton selebrasyon. Nakatutok kita, ano, hiton gintatangan hin duon, dida hiton nga okasyon. Kay danay nada-divert na lugod, ano, iton aton mga atensyon ngada na la hiton mga activities. Andag Marlon, upay nga kulop, hit City of Borongan, watching from Paco, Manila. Sige, parehas iton aton panahon. Basta didi ha Borongan, naglagablab han yana nga saka adlaw. As in, super nga mapaso, no? Christina Norombaba, upay nga kulop, Ma'am Maria Daisy, happy holiday. Oo, kay holiday man yana nga adlaw, ano? And more power, Radyo Pilipinas, Borongan. Thank you, Christina Norombaba. And Roselyn Mosende. Ate Daisy, it Ballroom ng Bayan ba Monday to Friday? Yes po. Lunes ngada hiton ka-Biyernes nga adlaw, alas 5 hiton kulop ngada hiton ka-alas 6 hiton kulop. 1 hour po kita, no? Ate Merna Manggupit is watching from Hong Kong. Maupay nga kulop. Thank you gihapon for joining. So yun, aton mga kapartner, yana nga oras, no? Ay, syempre, labot la iton aton mga kaado liwat ha radyo. Oo. May-ada ta daman, waray la ak pakapakiana kanina han ngaran nga listener daman hiya hiton Radyo Pilipinas. Naruba daman kuno aton iya radyo. Kuya, pwede man daman kita dida hiton imo cellphone. No? Facebook page, Radyo Pilipinas Borongan, TikTok, Radyo Pilipinas Borongan, YouTube, Radyo Pilipinas Borongan pa din. Ano, tapos sa PBS receiver, siya to, Engineer Alquin, RV. PBS receiver an aton application. Okay, PBS receiver. Download la para daman niyo kami bation hiton kanan saka adlaw nga broadcast. And pinaagi hiton, mahihimo na nga radyo iton imo cellphone. Ano kuno, ate, mada-downgrade? Diri, kung gusto mo la kasi mamati hiton bug-os nga program hiton saka adlaw yun. Nga kung gusto nimo himuon nga radyo, no? Labi na kung busy ka dida hiton imo work, tapos gusto la nimo mamati hiton radyo. Sige, download ka hiton PBS receiver. Tapos bilnga dida iton Radyo Pilipinas Borongan. So, parehas na iton hit radyo iton imo cellphone. And yes, antes kita magdiro-diretso ha aton program, nga diri anay kita aton mga nagsasalin-urog aton ira birthday, i-greet ta daman. Yana nga May 1st, 2026. Bis kita diri imbitado ha, i-greet ta la hira. Balita, uunahon ko la siyempre kay Ate Sok Aberia, Engineer Sok Aberia, yana iton birthday. So, happy birthday, Engineer Sok Aberia. As in, May 1st hiya, ha? Oh, yadi daman kan kasamang Kurt, anak. Hi Kurt Lynn May. Yana daman iton birthday, happy birthday. And Ate Chel, happy birthday. RGMJ Orali, happy birthday. Pati kan Sir Ramil Tuazon. Iton akon aram kan Sir Ramil Tuazon. Dati ini hiya nga nagtrabaho, na-work didi ha Department of Justice. Okay. Didi ha Bulwagan ng Katarungan. Pagkatapos naman, dinhi ha Borongan, ano? Tapos nagbalhin ini hiya ngadto ha Metro Manila. And happy birthday kan Jack Santa Cruz. Yana daman iton birthday. Uy, kadamo iton aton ngay-an friends nga yana iton ira kaadlawan. So, ibig sabihin, uy, may ko nangangalimtan. Happy birthday. Sige, sige. Enjoy iton iyo birthday celebration. Sana damo pa nga birthday iton iyo igsalin-urog. And sana malipayon kamo yana ngan magin mapinasalamaton. Asya permanente, ano, iton aton na iginpapahinumdom. Iton aton mga nagbe-birthday, o ha aton nga tanan, dapat everyday kita nagpapasalamat, ano, hiton gift of life. Bisan kon kabus an kahimtang, amon la ginhahatag. Asay pa kuno kon may-ada kami didi imbitasyon. Okay. Lilian Nable, Ate Daisy, maupay nga kulop, shout out kan Ate Syra Nable nga pipinanluto yana kay bisperas yana ha amon ha Sitio Cainta. Aw, yana pala ngay-an iton iyo bisperas. Ha Sitio Cainta, Barangay Balakdas. Aw, ak Mother Earth, Nanay Liling, nakarawat na ba nim an angbit, bisan guti basta hihiyokan it makada ha balay, di ba, Nanay? Love you. Lilian Nable. Nagpadara, no, para patronan ada hi Lilian, ngada kan iya nanay. Nanay Liling, baa busy yana hira, ano? Para iton magin papatronan. An Gina Baula Campoto, nasiring, "Ate, maupay nga kulop." Thank you, thank you for joining. And Christina Norombaba, nasiring, "Ma'am Maria Socorro, si Sista Aberia, more birthdays to come." Sige, sumatan ko na la hi Ate Sok. Pag pumasok, ay magkakadungan kami dida hiton Lunes na ngahaw nga adlaw. Sige, susuktan na la daman namon hiya, no? And yes, congratulations! Congratulations anay hadton mga ginpasidunggan nga mga medalist hadton han gindumara nga EVRAA. An aton mga student athletes hadton Eastern Samar Division ngan Borongan City Division, may-ada pa halipay tikang hadton provincial government hiton Eastern Samar, pinangunahan ni Governor Ralph Vincent Evardone, yana nga kulop, adton paghatag hin cash incentive para hadton mga naghatag hin dungog, adton mga nagpakadaog tikang ha bronze, silver, and gold, nagpakakarawat, ano? Tagpira ba adto? May-ada tag 10,000. Oo, hala, kulawan ko didi, kulawan. Yana ini nga kulop gindumara didi ha kuan, ha Capitol Gym. Okay, adi man. Cash incentive para hadton mga medalist nga mga student athlete. Pati na adton coaches ngay-an. Didi hadton gindumara nga Eastern Visayas Regional Athletic Association meet. So, nagkamay-ada hin Gawad Tagumpay Ceremony ha Provincial Capitol Gym yana nga adlaw. Pagrekognisar hadton mga atleta nga naghatag hin dungog. Mga atleta ha Borongan City Division and Eastern Samar Division. So, aton mga atleta hadton Borongan City Division, aton Golden Sunrise Warriors, kinarawat hin tag 5,000 para hadton gold medal, 4,000 na silver, ngan 3,000 para han bronze. Aton delegasyon, amon ginkomponer hin 41 nga mga atleta. Samtang aton kanan Eastern Samar Division naman, Valiant Hawks, nga nag-ikaunom hadton overall, gintagan hin insentibo 10,000 pesos hadton naka-gold. Wow! 7,000 pesos an silver, ngan 5,000 an bronze. Baa, makakamotibar man dayn hiton aton mga atleta, ano, nga mag-practice temprano kon tisabak hiton EVRAA. Kon gusto nga makadaog tikang hiton unit meet ngada hiton provincial meet ngada hiton pagsaka hiton EVRAA ngan makadaog hiton medalya. 10,000 pesos kaya adto naka-gold, 7,000 an silver, 5,000 an bronze. Samtang adton ira naman coaches, kinarawat liwat hin lain la nga insentibo, ekibalente naman hin 50% hadton kinakarawat hadton atleta nga medalist. So, mismo hi Governor RV Evardone adton nagpahamtang hadton cash incentive komo pagrekognisar hadton achievement hadton mga student athletes. Ngan maawhag, ano, nga igpadayon iton excellence sa sports. So, congratulations. Ganda, no? Upay-da man didto hiton kalutan, ano? May-da didto skateboarding. Kasi giupay didto magpahangin, magkape. So far, ano, asya iton aton na-monitor ngan ha kabug-osan naman nga pagtigaman han selebrasyon haton Labor Day. Di ba, yana Labor Day? So, hi kita hin-o da man iton aton pasalamatan. Baa nga di kita, ano, aton pasalamatan adton mga kamot nga talaga nagsasakripisyo. Iginbubuhos iton kasingkasing para la pakaunon iton bug-os nga nasyon, adton aton mga parag-uma, no? Hira da man adton dako iton sakripisyo, no? Iton dedikasyon hiton aton mga parag-uma, no? Adton ira paniguro, amo iton nahatag ha aton hin, yun, nagreresulta iton aton kabuhi, survival, no? So, happy Labor Day hadton aton mga parag-uma, parapangisda, para gihapon iton yana ha iyo, no? Ini yana nga adlaw. And Jennifer Gulmatico. Adi, nakiki-ballroom gihapon. Hello po, ate. Pagbati kay Ate Sok. Happy birthday. Makakarating. Bueno, may-ada na kita 33 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, adi na, adto naton mapasayaw. Labi na para hadton mga ginpapatronan dida, ano? Sige. Kuan la anay ba? Iton nga practice para iton sarayaw niyan. Hi, GS Pacho Celaya III. Magandang afternoon. Kumusta man? Happy lugoy niton love life. And thank you for joining Melody Madiha, Halayahay. And Presa Reyes is nasiring, "Hello, ma'am. Maupay nga kulop. Pa-shout out naman. Mga taga Caloocan City nga mga Estehanon, maupay nga kulop ha iyo dida." Asay ko la, no? Ano daw la dida iton iyo kapaso? Bisan didi ha aton, sobra hiton kamapaso, asay pa didto ha iyo. Kulang na iton kakahuyan, no? So, dinhi naman ha aton, dapat tipigan naton, diri kita basta-basta nga magpinangutod hiton kahoy, ano? Kasi asya iton nakakahatag ha aton hiton lindong, nakakapataghom hiton aton atmosphere, iton presensya talaga hiton kakahuyan, talaga proven na iton. Bisan kon maalingugngug na ba pag sinumat, ano, kasi permanente man it giniiristoryahan, permanente man it asya iton advice sa aton nga ayaw pagpinamulod hiton mga kahoy. Ungod talaga it hiya, di ba? Bisan ngani kon aada ka hiton kaadlawan, nanunuroy ka daw hin lindong, mga ilarom hiton puno, hiton kahoy, para mas tumaghom. No? So, how much more kon damo iton nga mga kahoy? So, hikami didi ha Borongan, giupyihi kay gidam-i man iton kahoy, no? Didi naman hiton Baybay Boulevard. So, sigurado, buwas nga adlaw, dara kay may-ada 12 oras nga power interruption, mapapalis iton mga tawo ngadto ha Baybay Boulevard. Pagpahangin, no? Kasi iton sugad nga dalagan hiton aton panahon nga masyado hin kamapaso, yana nga summer. Sigurado magbibiling kita hin paagi. Adton iba man mamararigo, no? Didto hiton nga mga pisak, didto hiton nga mga, ano pa daw ulit hiya? Hiton nga mga spring, no? O di ngani, syempre, didi ha baybay, mga kabaybayunan. Pero hirot la, no, para malikyan iton na incident hiton kalumos. Kasi may-ada liwat mga nanhihipatik nga mga kaso hin kalumos dida hiton mga nanmamararigo, no, ha dagat. And Tatay Ingo ni Sir Abner, pasayaw na dida ha Sulat. Memoration family, ha Barangay Pagbabangnan, magandang afternoon. And thank you hiton permanente pamamati ha Radyo Pilipinas. Apoy Mio, imo na pagsayaw. Pati kan Lola Nena, didi Barangay Campisao, Borongan. Thank you for always joining ha aton program. Alright. 42 minutos an nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Ay, may-ada gin-uran kuno yana. May-ada gin-uran didto dapit ha Mindanao. Dara haton easterlies. Hi kita dinhi, waray kita hi agum ano hin uran yana. As in, nagbabaga adton aton panahon. Palabot na han plaza, magsasarayaw kita hin cha-cha. Magtulubos kita, lagas ngan bata, waray mag-undang ngada hin kaaga. Samtang may sonata, padayon an hugana, lolo kag lola, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangandak, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay nga tanan. Puro ka an nalipod, abot na igtupod. Ay, adi pa na-join. Riniel Bico, Sinyasi Vlogs. Maupay. Ano ini, manitukar nimo na. Kakainda ka. Advance Happy Fiesta, Barangay Romualdez, Dulag, Leyte. Happy Sunday. Oh, Friday pa lang, feeling Sunday ka na, ha? Kasi waray pasok kanya na nga adlaw. Riniel, Biyernes pala kita. Ay, la anay pag-apura, ha? Ay, malulunes naman nga adlaw. Glenda Badando Bahasan, hello, watching from Parañaque City. Pa-shout out ulit sa tatay ko, dida Barangay Binuangan, Tatay Nilo. Tatay, hinay pirmi ha bukid, ha. Salamat, nasiring hi Glenda Badando Bahasan. Sige, oo, aton na aton yana maparag-uma, kailangan kulawan niyo hin maupay. Balitaw, alin susunuron, ano aton iyo mga tanom, kay dara hiton kasobra hin kamapaso ba, hindi na magkalalanta ba? Ano? Hiton ba nga na, ano ito niya? Hiton nga nalalanta, no? Tapos, syempre, namamatay. Dara hiton sobra nga paso. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahingangalutan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Di pa daw niyo iton kalagsan, pag magcha-cha pareho hin kabataan. Bisan tuhod mabungol, an aton narataka, maski makuri diri na pahalata. Ay, may-ada didi alert, maghirot hiton nga mga peke nga data promo. Nakakarawat ka na ba hin link dida hiton imo messages? Ayaw iton i-click ka. Iton ngani nasiring nga happy 124th Labor Day, tapos may-ada nasiring nga free 51 gigabytes o GB data. Ayaw iton, ano, kay usa kuno iton hiya nga phishing link, ginagamit para makapangawat o kawaton adton imo personal nga impormasyon ngan magpasarang hin virus dida hiton imo cellphone. Nako. So, ayaw kita basta-basta pag-click-click, ano, hiton nga mga link. Nasiring nga iton nga promo tikang kuno hiton Globe, Smart, DATO. Diri iton tinuod kay diri ini tikang mismo hiton mga nasabi nga mga kumpanya. Usa kuno iton hiya nga phishing link, ginagamit para, kuan, para maka, ano ini, makakawat haton imo mga data. Ano, tapos makasarang hin virus, maka-virus dida hiton imo phone. Kayubasan nim lawas, labi ko natalibong. May pakidok-kidok ka pa gad, pitik sa ni mga Alright, yana naman kuno nga adlaw, birthday Mother Gemma. Labi na kung cha-cha ato. Ito ni Miss H, di ba kilala hiya? Ay, mingit ka ga. Kaysa nim lawas, labi ko natalibong. May pakido-kido kapagan, pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot. Labi na kun cha-cha at tukar, gi-timing ikagan. Mayaon pa lingi-lingi, mayaon pa uroy-uroy, ngan yaon pa liad-liad, ngan patuwad-tuwad. Hala, pikahibira hi cha-cha, kay bangin sa buwas waray na gud ini. Salig-salig nga buti pa gud im siki, bisan pa maibas im bul-ong sin sini. Hala, pikahibira hi cha-cha, ikibot im bubot ngan tuda-tudahi. Kay basi garahanan, padis mo pirmi, sumaya sin puwerte. Oh, yeah! Yahoo! Oh, yeah! And Aling Diday, isumahabol. Nasiring, "Hello, Ate Daisy. Hi!" Ibus ka la dihi abot. Thank you for joining. Okay, akon naman ginkikitaan kasi didi, ano, kun may-ada kita, may-ada ba kita mga rally. So far, ano, waray nakikita naton nga report. In mga nag-rally dinhi naman ha aton rehiyon. Reza Reyes, "Ma'am, alain pagbati. Akon bugto hi Riza Reyes ha San Gregorio, Barangay Matalod, Western Samar." Aw, San Jorge, I mean, San Jorge, Barangay Matalod, Western Samar. Salamat hiton pagbasa. Okay, so para ngada kan Riza Reyes ha San Jorge, Barangay Matalod, ha Western Samar. Okay, San Jorge. Okay, dida ha Barangay Matalod. So, Barangay Matalod, San Jorge, Western Samar. Yun yung exact address, di ba? Tikang kan Presa Reyes. Sige, mga taga Western Samar nga naabot liwat hiton aton signal, hiton radyo. Magandang afternoon. And syempre, aton mga naka-watch hiton aton naman Ballroom ng Bayan program. Kay bangin sa buwas waray na gud ini, salit-salit nga buti ba gud im siki, bisan pa maibas im bul-ong sin sini. Hala, ikahibira hi cha-cha, ikibot im bubot ngan tuda-tudahi, kay basi garahanan, padis mo pirmi, sumaya sin puwerte. Hala, Thank you for the heart. Kay bangin sa buwas waray na gud ini, salit-salit nga buti ba gud im siki, bisan pa maibas im bul-ong sin sini. Hala, pikahibira hi cha-cha, ikibot im bubot ngan tuda-tudahi, kay basi garahanan, padis mo pirmi, sumaya sin puwerte. Kaupay mo sumayaw, kayubay sa nim lawas, labi ko natalibong, may pakido-kido kapagan, pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot, labi na kun cha-cha at tukar, gi-timing ikagan. Kaupay mo sumayaw, kayubay sa nim lawas, labi ko natalibong, may pakido-kido kapagan, pitik sa ni Hi, Christina Esparcia. Magandang afternoon. Thank you hiton power share. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan Biyernes nga edisyon o Labor Day nga edisyon hiton aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon nagin ka-partner yana, Engineer RV Da Dios. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Happy weekend! Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Syahan naton aton balita yana, Minority Leader Libanan naglalaom nga makakaeksperyensya adton mga magtrabaho hin umento nga han sweldo tinikangan hiton Hunyo. Iginpahayag ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan nga ginlalauman niya nga magpapatuman hin bag-o nga umento ha minimum wage aton 16 o 17 nga Regional Wage Board han nasod tikang hiton Hunyo, dara hiton padayon nga pag-umento hiton presyo hiton lana ngan iba pa nga papliton. Gintagan hin duon ni Congressman Libanan an panginahanglan nga maibalik adton kakayahan hiton mga magtratrabaho ha pagpalit, para mahipabilin adton paggasto ngan sugad man pag-urasa hit ekonomiya. Pulong niya, kailangan nga mahibalik adton nawara nga purchasing power han 5.2 million nga minimum wage earners para mapahitas-an iton consumer spending. Sigon pa hiton House Minority Leader, naglalaom hiya nga pangungunahan hiton Regional Tripartite Wages and Productivity Board han National Capital Region kon NCR adton serye han regional wage adjustment dida hiton Hunyo. Urhi nga nagpatuman hin umento han sweldo adton NCR Wage Board dida hiton June 24, 2025, nga nagdugang hin 50 pesos ha inadlaw nga minimum wage tikang ha 645 pesos ngadto ha 695, ngan sinundan ini haton 16 pa nga Regional Wage Board sakob hin 10 ka bulan. Basar hiton nairal nga balaod, pwede maghitaas adton minimum wage han minimum wage aton wage board, usa ka beses kada 12 ka bulan, labot na la kon may-ada sobra nga panhitabo nga nagkikinahanglan hin temprano nga adjustment. Ngan samtang ha lain naman nga balita, miyembro han Communist Terrorist Group nagsurrender ngada han kapulisan han 801st Maneuver Company. Ha bungto ini han Arteche, malangpuson nga gin-asistiran haton 801st Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 8 nga pinamumunuan ni Police Captain Dominic Ordonio, Officer in Charge, ngan ha direkta nga superbisyon ni Police Lieutenant Colonel Dionisio Maestre Jr., Acting Force Commander han RMFB 8, an boluntaryo nga pagsurrender hin usa nga miyembro han Communist Terrorist Group, dida hin usa nga operasyon ha bungto han Jipapad, Eastern Samar, kakulop la nga adlaw, Abril 30. An nagsurrender amon ginkilala la nga hi alias Sidoy, 64 anyos, ngan residente hiton Barangay Roxas, bungto hiton Jipapad. Hiya in nagin miyembro haton unit militia tikang han 2015 ngada 2022 han nasabi nga barangay, ngan anay nagserbi komo BOP chairman ha Barangay Usang, Catubig, Northern Samar, tikang han tuig 2000 ngada han 2014. An operasyon in ginpangunahan han 801st Maneuver Company, RMFB 8, upod an suporta tikang ha Intelligence Unit han Eastern Samar ngan 1st Eastern Samar Provincial Mobile Force Company. Ha pagkayana, hi alias Sidoy naada na ha kustodiya han nasabi nga opisina para hin ebalwasyon han iya posible nga paghiapi han Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP. Nakatagamtam na gihapon hiya hin pauna nga ayuda pinansyal ngan mga food pack. Nagpahayag naman hi Police Captain Ordonio nga ini in nagpapakita han kalangpuson hadton mga programa han gobyerno ngan nagaaghat pa han iba nga bumalik na ha piod hiton balaod ngan mabuhi hin mamurayaw. Iginpatapod gihapon han 801st Maneuver Company ngada hadton mga dati nga mga FR nga nabulig liwat nga magkumbinser hadton ira dati nga mga kaupod ha kagiusan. Ngan samtang ha aton naman katapusan nga balita. Oy, waray mag-update. An aton katapusan nga balita, Revenue District Office Number 86 Eastern Samar, ginpakusog aton paggiya ha bag-o nga taxpayers para hin hapsay nga serbisyo. Aadi an akon dugang nga report. Nagin malangpuson an pagdumara han Revenue District Office o RDO Number 86 Eastern Samar han ira sini mana nga briefing for newly registered taxpayers han Abril 30 ha BIR Building, Capitol Site, Barangay Alang-alang, didi ha siyudad han Borongan. Ha ilarom han liderato ni Revenue District Officer Attorney Vicente Tadi, an nasabi nga aktibidad in nagtutuyo nga maghatag hin hilarom nga kinaadman ngan giya may unong ha mga obligasyon ha buhis, mga aludaydayan ha pagsunod o compliance requirements ngan an husto nga pamaagi han rehistrasyon. Katuyoanan han briefing nga mahatagan hin sakto nga hibaro an bag-o nga registrants ha pagtuman han ira buruhaton sugad han pagbayad han buhis. Siguraduon nga husto ngan may-ada accuracy an ira pagsumiter hin mga dokumento ngadto ha gobyerno ngan ipakita an padayon nga pag-asister han Bureau of Internal Revenue ngada hiton publiko. An amon commitment amo in paghatag hin mahusay nga serbisyo. Karuyag namon nga an tagsa nga taxpayer in diri la maaram, kundi suportado ngan may-ada kumpiyansa ha pagtuman han ira obligasyon para han nasod, sumala pa kan RDO Tadi. Pinaagi hini nga mga inisyatibo, padayon nga ginpapakusog han Revenue District Office Number 86 an relasyon han gobyerno ngan han mga negosyante ngan propesyonal ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Bayan, pinagtibay.